Eh, cai sing ngelah kenalan di Jakarta, loh. Di Jakarta? Liu, cai. Liu? Liu. Tapi ia sing kenal jak awaké kéto ya. Oh, ban jelema né. Lo ngéngkén cai nakonang kenalan Jakarta. Eh, aké lakar balik Coldplay. Ih, ajem di Coldplay. Tawang artiné Coldplay? Coldplay? Tawang. Apa artiné to? Cold to dingin. Play? Play bermain. Yén Coldplay? Ujan-ujanan. Eh, beban cai né. Cai nawang to sebenarné artiné Coldplay? Apa Coldplay? Band yo. Wadah canang, kulkas apa? Ngomong jelema. Eh, seken né cai ngelah timpal di Jakarta, sing? Ngéngkén cai nakonang Jakarta? Apa tongos nginep, eh? Eh, sing sekalian uang makan ketagih nah né. Agak ya kan cai mabalih Coldplay. Nginep gaya numpang cai. Eh, yo, yén nu ngelah kécer pas-pasan, da jumah-jumah cai mabalih Coldplay. Kéwan utur jak jelema né, oh. Men apa tegakin cai kemu? Apa luung né, ya, apang sambilang nutur? Oh, pang nyidang sambilang nutur. Oh. Majalan. Oh, ban cai né, majalan ke Jakarta, bulan apa marekan pesawat. Ih, nah né menék Isuzu kan mabekel minyak angin cai lagi pesawat. Mabalih Coldplay, tawang cai lagu-laguné? Tusing no. Ba ya sing ngéngkén balih cai. Ya. Eh, anak kéto jamané jani, apang ngidang story, apang ngidang gini. Eh, yén anaké mabalih to, biasané ulian demen yo. Yakin ah demen? Demen ngéngkén cai? Demen milu-milu. Eh, cai milu-milu. Yang timpalé makejang magending, cai kejengat-kejengit cara bojog. Awaké nak kondén cai ningalin. Ningalin apa, Dok? Bojog balih konser. Buang pakai balih. Buang, buang, Jo.